thutlung hluya hian zol nei te ti hnuaya busom pasari zet anom zol nei lian le zol nei te tia then an ni thina zol nei lian an ti te hi an poimo bi ka ni ti na ni lovin abu a cha bi ti na mai ania entirnan isaya hi bungsom ruk paruk la yani a zol nei lian an ti zinga a oma amosa hi bungkua chi ani a zol nei te an ti zinga atel thung tun tuma ero hi chuan hetianga an then na hi zui lovin zol nei na an tho ma sak dan in totin kan soi chhodon ani zol nei hanti hian hun lo thleng tur hrilok tu hi rilrua an lang ma saber thina hetiang hi nam sang sangin zol nei an hriat thiam dan chu ani nge ya ama ero chu bible in zol nei ati te hi chu an ni velo pathian ne na in pol na danglam tak ne ya Israel mi pui te hne na pathian thu cha puang suak tura pathian mi thlante an ni an ngai poimo berpo pathian le Israel mi te in kara in lai chin na nget om tir ani a he anin zom na hi bible tong kama chuan thuthlung ti ani an hruai tu puithiam le lalte khan Israel mi te chu hruai ko in an thuthlung chu an bo che thin ani chuti huna chuan zol nei te chu an ron lang thina Israel te chu pathian ne na in lai chin na nget an nei theina na an ti tur an hril non le thin chu kong thumin an tar lang thina ama sabera chuan pathian thuthlung an bo chiat thu an hril thin milem biakin emo namdang tele an pathian te an thurual puin emo mire thei te chunga diklo taka ro an rel sakawang te in thuthlung an bo che thin apani na chuan zol nei te chuan Israel mi te chu an thil sual ti te sim turin an hril thin pathian chu za ngai na khat an sual te ngai dam thei tu ani zia an hril thina ma se Israel mi te le an lal te chu an in thlak danglam theilowa boina thuk zoka an lut thin ti chuan atop bera pathian thuthlung soinon le in an bo chiat na awanga an tuar tur thu chiang takin an hril thin ani chu wangin bible a zol nei kan hu te hi chu hril lok tu ni mai lovin hril dot tu an ni ber zo pani chu zol nei le khabu te hi hriat thiam an ol ai lo hle a chan po an soina hun le an khovel hriat thiam ma sak phot angai thin wang ani ber chu mai baka bible le khabu te hi an zia ma sak dan in to tarem an ni lo bok nen ain to ta bible han chiar chuangot mai hian hriat thiam ati har sale zual bokani hriat thiam a ol samjok nan thuthlung hluya zol nei le khabu te chat karon siama zol nei hming hi thlur ma sabera awma tu te hne na asoi nge ti te an hun lai a lal lemo rorel tu te engtik hun lai bor vel ami nge ti te an hun lai khovel le an thu cha tlang pui te kan da tel bokani zol nei te hi an thu zia ka tangin an rong bol hun om vel a hriat thei deuh veka Joel ale Obadiah te ero chu hriat thei an ni to lo he chart hi PDF in description a hian download thein na om ti chuan an zia ma sak dan in to taremin hlom lia kan thena Israel history a hun poimo tak tak be chana then an ni kan hriat angin Israel ten kanan an lu hnu khan nam khat angin an oma ma se anu loka BC zakwa somthum pakhat vela khan lalram pahnia anin thena marlam Israel le chimlam Juda ti in ti chuan hlom ma saber hian Israel le Juda anin then hnu atanga BC zasari somni a marlam Israel te Assyria kuta antluk thleng a huama khati hun laya zolei te chu hengmi te hi anni Jonah hi Amitaya fapa Galilee mi Gad Hefer khochua kani a lalte pahnina kan muang hian BC zasari somriat panga vela rongbol ani a khati hun lai khan Assyria lalram kha an lianin Mesopotamia khan an cherong hle a khopui tam tak ti chia in ti luina in sala thanem takan hruaya Assyria chu Juda ho mel ma hlau berle huat ber anita ani nima sela Jonah chu Assyria mi te hne na rongbol tura tir ani tlat thunga hei hi Jonah bu dang lambik na ani Israel zol nei dang te khachu an mi te hne na pathian thu puang tura tir ani thin lain Jonah ero hi chu Juda nam ni lo hne na thushil tura ti ani thung pathian chuan nam dang abikin Assyria mi te po sim turin a ko thawani ti thu hi a hun lai kha chuan hriat hiam a har saviau ta ve ang Jonah po kha Assyria khopui Nineveh a rongbol tura ko ani khan akal mai du lo ani kha Assyria chunga khongai na lan tir ai chuan anun na po in tuar zok ma se poyatilowa ma se pathian ngai damna le khongai na chu misual berte tan po ani ti thu min hrilta ani abu atang hi chuan Nineveh khan engtik huna chi ange kal ti hriat a har to a
ama ero chu lalte pahni na bungsom pali chang somni panga kan huangin Jeroboam pahni na in Israel ram azau thu kha jona hian alo puang lok to jona khan ne na chang don ani ti a hril lok ang khan ne na changa khawang khan zol nei hriat lo tak ani pha ta ani he hril lok na hi Jeroboam lalma BC zasari somkwa pathum borvela asoi ani lo vek po in alal trantir lama asoi ani ang chu wangin zol nei sang kan hmu te zinga jona hi amasa berani ti na hani chu jona chu BC zasari somkwa borvela rongbol tran ani thu hi Assyria history nen po ain zul hle a chu wangin Assyria khopui Nineveh akal kha adat nirari pathum na hun lai kha ani ti na ani ang he alal hun chung rei lo te a hian Assyria kha pathian tam tak be thin sak khuwa tangin pathian pakhat nabu bia sak khuwa achantirani ama ero chu BC zasari somriat panga a Jeroboam pahni na hun lai rongbol ni ma se jonabu hi chu Babylon sultan nu kumzabi panga na emo palina emo BC borvela zia ani rinani amosa chuan beram veng tu le theipui enkol tu ani thu asoya athuma hruaya kan huangin Judalal Uzia te Israel lal Joasa fapa Jeroboam te lallaya rongbol tu ani henglal pahni chau te hi asoya wang hian amosa chuan an pahnia an lallai hian zol nei na athok ani arinom Juda a Uzia lal kum hi BC zasari songruk pasari atanga zasari songa inkar ani a Israela Jeroboam lal kum hi BC zasari somriat pahni atanga zasari songa pathum inkar ani bok chuti ani chuan amosa rongbol hun chu BC zasari somruk pasari le BC zasari songa pathum inkara ani arinom ta ani bung khat chang khata lir hing na tak asoi hi a hun chi a hriat theini pheise chu hei aya chiang le zual hian arong bol hun a hriat thei don ani engpo ni se khalir hing kha anaviaw ani ang kumzani somnga hnuwa Zakaria bungsom pali changa po khan kan la hule ani amosa chu chimlam judami ani chung khan marlam lalram Israel arong bol berthung athu cha tam tak hi chu namdang adem na ani hloma marlam lalram khopui bethela kalin Israel nam hun thim to zia asoyani hei hian pathian thu cha chu ram khat chau ta na ni lova amamo tu apiang te hena puan chu atulani ti min hriat tirani anhu zela po amosa bung ko chang som pakhat thu hi tirkaute bung som panga chang som parka khan Jacob khan aron la chonga amosa thu cha chu Israel mi te tan chau ni lovin isu ale akau hran te tin zona asoyani ti aron nem hetani amosa rongbol hun lai hi anram hausak lai le eile bara an hniang hnar lai ani a mipuite ero chu an chapawin hlemhlet na anasa hle thung an landana chuan mi hlotling tak ni vek mai om an ni a ma se an thinlung chuan pathian a hlat viau thung si ani mi hausa ten mi re theite an ra bea mi thil ti theiten thu dik an hlam chia kha na takina dawa chu wangin amosa thupui berpo dikna justice ani Israel te chunga rorel na lo thleng tur soitam viau ma se amosa chuan siam tharle an ni tur thu po soi pathian rorel na chu khongai na nen ani a ama lam khoya lo let le te chunga zangai na alan tir thin ti min hrilani aming omzia hi phurrit emo rit phurtu emo ti na ani a ani na nen po ain me hle pathian in na hau tak zet maya pe a rin om takina hlen chuak ani athu cha chu mitam takinan ngai na lo hle renga puithiam pakhat amazia phei chuan judarama hola inrama thu wasil ro heta chuan thu soive to su ti ina vau nge ma se amosa chuan mi hring tir ani lo ti ein hria pathian tir ani awangin arong bol na athul chuang lo Hosea helai hlom bika anu nung ber chu Hosea hania zol nei zinga ngai nom berle thinlung khoi ber an hial ome athu cha ber chu mangai na le ngai dam na ani a chu pathianin no chi zuar nupuya nei tirin ain tirani zol nei Hosea hi marlam Israel mi ani a khati hun laya anram optu Jeroboam kha kanlal ti na soi nge athu puan le amosa hril long na te han khai khin hian Hosea hi anung hret ani ti a hriat thei Judalal Uzia le Israel lal Jeroboam pahni na hun laya bulthanin Judalal Hezekiah lal lai thlengin ronga bolani ama ero chu athu cha zong hi marlam mi te hne na asoi ani thung BC zasari somni pathum somni pahnia Samaria atluk thu kha asoilan mi alawa wang hian Samaria atluk ma a zol nei ani ang ti arinom
hei wang hian BC zasari somnga panga le zasari somni panga inkara rongbol ni na lang Israel mi te chuan an sual an sim lova khovel thila an lian thura an tharau nun ero achetial tial thung chu wangin BC zasari somni pani khan Asuria kuta an tluta ani tichuan a hlom ni na kan lo thleng ta a Israel chu Asuria kuta an tluk ta ka wang khan zol nei te thu cha ber chu judalama mi te ta na ni ta a marlam Israel ten an ti sualang kha ti ve lo turin an cha ani zol nei te rongbol na awang chuan an in siam tha a ma se rei an dai lo judami te po chu sualna khura bok an lut le a kumza somthum panga hnuwa babulonin an ram an ron la a sala an hruai ta a heti hun laia zol nei te zinga langsar ber chu Isaiah hi ani Isaiah hi thuziang mi te ma hruai tu ani a thutlung thar ziak tu te hian voisom kwa ayatam Isaiah bu ami hi an la chhong ani chimlam lal ramin din hun khir tak mai an to hun laia zol nei na thok tu ani a hun chin chiat lak tak pahnia na poimo tak mai a thok pakhat na chu ahaza lal na hnuaya Syria le Israel an in do lai khan ani a adang le chu Hezekiah hnuaya Sennacherib Jerusalem aron run lai khan ani bok Hezekiah le ami puite kha pathian ring tla turina cha a Jerusalem chan him ani phana chan kha Isaiah thu chawang ani thui hle arong bol tan tirlam hi Uzziah lal hun top lam nen ai nang mana ama ero chu zol nei ni tura ko ani tak hi chu Uzziah thi nu BC zasari somli somthum pakua ani thung tichuan rinom takin lal pathum Jothama Ahaza le Hezekiah te hnuaya zol nei na athok ani chu Hezekiah fapa sual tak mai Manasseh ero kha chuan a hoviau thung apa thi hnuwa Manasseh an lal thu thleng aron lua khan BC zaruk somriat paruk borvel ani ang Isaiah chu ati hlum ngala Judah thuziak danga alandanin Isaiah chu thingzaina a zaibun ani a Hebrai bung som pakhat chang somthum pasaria kan hmu kha ni in alang tichuan lal pathum hnuaya kumsom li atanga somruk borvel zol nei na athok ani chu Isaiah ti omzia chu Hebrai tongin Yesayahu lalpa chu chandam na ani ti na ani a lal thla ani lo vek poin mi om thei tak chung kwa lo piang nia ngai ani in larna mu awanga zol nei ni ta ani a Judai rammi te hne na khan pathian hremna lo thleng tur a soiloka chuti mek lain pathiana beisei tur om thu a soitel bok Isaiah hi apoimo em na chan chu Mesia local tur thu chiang tak maya a soilok kha ani a nula thiang hlimin na hrin tur thu thleng na puang lok ani athu cha ro pui tak mai chu Isua chungchang soina tuar tu chia hlo kha ani Isua po khan arong bol na atan donin Isaiah bu ami hi a chiang nge Judah te Babylon salta na atanga anlet le tur thu po asoya Persia lal kura chungchang kha apian ma dai kumza somnga khan alo soilok to bok makdeu mai pakhat chu Bible le khabu te omdan ang deuh hian Isaiah buwa hian bung somruk paruk a oma somthum pakua chu rorel na chungchang ani a somni pasari chu thlamuan na thu ani Mika po hi Isaiah ruala zol nei na thok ani a Moseret mi ani a Judah chim thlang lama tel es Judei de a omani ang Moseret chu khote takte ani a heiwang hian minol puiril ruput mang a hriat thiam pui baka kholian zoka sual na omte kha a hmu chian theipha ani huai takin Mika chuan khotlanga in thleina om kha puang chuaka Samaria le Jerusalem tluk tur thu po asoiloka an sualna awangin an khopuilian pahni te chu an tlu chedon ti asoi lalte pakhatna kan hmu Mikaya nen khan ngai fin lo tur an ni a ani kha kumzabi pakwana a lal ahaba hun laya Israel lam zol nei imla fapa ani a Bible rilfia tu masalam ten mi pakhat anga soizom an tum thina achan berpo an thucha ain zul em wangani ama ero chu mikanen hian kumza chuangin anin thlau thung Mika hian arong bol hun chu lal pathum Jothama Ahaza le Hezekiah te hun lain ani thu soi chianga Jothama kha lalaron ni tak chu apa Uzziah thi nu BC zasari somli somthum pakua ani a chuti ani chuan Mika rong bol tan hun chu hemi hnulama hian ani ang heiwang hian Isaiah nen an rong bol hun lai ainang ti na ani a an tong mang le an thu soidan po ain zul viau reng ani Isaiah ang khan Mesia lo pian tur thu po asoiloka alo pian na tur po Bethlehem ani thu asoi Jeremiah po hian Mika thu hi la chongin Mika chu Hezekiah hun laya zol nei na thok tu ani thu asoi boka tichuan Mika chu BC zasari somli le
zasari inkara rongbol tu ani ti kan hre thei mika rongbol na awang hian hartharna alo thlenga Jerusalem kha mika thu cha awangin lal Hezekiah chu in ngai tlomin a inlam leta Judah khan an him pha ani ti in Jeremiah hian a soi mika chuan pathian hne in thoina le thilpek ringot hi atok zo lo ti soin pathian du ber chu dikna lainat na le in ngai tlom na te ani thu a soya engtika emo chuan namle namin do to lovin pathian ro rel na hnuaya thlamuang taka an la om tur thu a soibok a hming hi Hebrai Mikayahu ti atanga lokal pathian ang chu tunge ni ti na ni a ale khabutop kharnan he zo na hi aron zo tani Nahuma hi Elkos mi ti ani a ma se Elkos mun hi hriat ani to lo hrilfia tu then khat chuan Galilee marlama Elkesi nente Mosul kianga Alkus le Judai rama Eleutheropolis bula khopui pakhat nente po an soizom bok kan hriat chian ero chu chimlamlal rama seiliana rongbol ani ti hi ani a athu cha ber po Asuria chungchang abikin Nineveh chungchang ani enghun lai bor vela ziange ti atar lang lova ama ero chu no amon chiat thu kha hunkal to angin a soya he khuwa hi upper Egypt a khopui pakhat agrik ming Thebes ti a hriat lar lal Asur banipalan BC zaruk samruk pathuma ati chiat kha ani a chu wangin Nahuma chuan BC zaruk samruk pathum hnulama ronga bol ti na ani chu chuti rualin Nineveh tluk thu ero chu hun lo la thleng tu rangin a soibok Asuria khopui Nineveh kha Media le Babylon tangkopin BC zaruk som pahnia anti chia ti kan hria Thebes tluk thu kha hrechiang viawa Nineveh tluk tur thu ero asoi hnai lutuk lo chuti ani chuan a inkar lai hol BC zaruk somli vela rongbol ni in angai theita ani Nahuma ming hi Hebrai Nakhum ti atanga lokal nem tu ti na ani a athu cha po pathian ro rela lo thleng tur ani rualin Asuria obbe na hnuaya omte hnem na thu ani bera Judarama mi te tan pathian in dikna alaron thlentir don ti asoyani Zephaniah zolnei Zephaniah hi zolnei te zinga athla tu kan chui chian thei berani Kusia fapa Gedalia fapa Amaria fapa Hezekiah fapa ti ani a Judalal Hezekiah thla ani awang hian lal tenen inkung kai na thuk takan na ya chu chuan athu cha po akai hruai thui viau ome lal Josia hun lai BC zaruk somli le zaruk pakwa chunga zolnei na thok tu ani a BC zaruk som pahnia Nineveh tluk chiat thu kha hun la thleng lo angina soya chu mai ba ka a hun laia Judah te sualna kha asoina sat ema wangin BC zaruk somni pathum somni pahnia Josia hova insiam that na hun an nei ma kha ni na lang chuti ani chuan lal Josia lal tran tirlam BC zaruk som thum bor vela Habakuk atene na rongbol ho an niang Zephaniah tin zon ber chu Judah rama mi te an ni rualin an chevel ram te po amertel thowa chung zinga chuan Philistia Moab Ammon Kus le Asuria te an tel pathian ro rel na chu Israel te tan bik chau ni lovin namzong zong tan ani ti hi Zephaniah thu cha poimo tak ani Habakuka hi chu aming bak hi hriat chian tak tak kan nei to lova tempula zai thin ani theya achan po bungthum chang som pakua hian la hruai tu tan kating tanga sakmi ti aziak enghun lai azia nge ani chi a hriat to lo ma se athu zia ka tangin azia hun ongvel chu a chui theya tempula soi hi ti chiat alani lova chu wangin BC zanga somriat paruka Nebuchadnezzar Jerusalem ati chiat ma a azi ani ti a hriat thei chu mai ba ka kaldai ho ron len tur thu le khothlang lam an run tur thu kha soya chuti ani chuan kaldai lal nabopola sara aron lal ma BC zaruk somni paruk somni panga malama bultran ani ang ti chuan Habakuk ka rongbol hun tak chu kaldai ho ron len tak tak ma BC zaruk som thum bor vela ani arinom Habakuk ka hian nge ngol takin olalpa engchen nge ka awanga mingai thlak lowang in pong nek na thu inena ka aw chu puya nang ini chan him si lova enga tinge ka kholo na te min entira thil ti diklo takte hi ien reng ti in pathian a chu chala ama ero chu pathian ro rel dan chu apom mai thung a ming om zia po hi pom tu emo kwa tu emo ti na ni a hun lai khan sualna anasa hle a chu wangin pathian in Babylon ho chu Judah rama mi te hrem na man ruwa amang don ani ti in a soi athu cha poimo tak mai chu thutlung thar zir tir na a rin na awanga chandam na thu in nga na ber ani zuita a
chu mi fel ero chu arin nain anungang ti thu kha ani hei hi thutlung thar mun sang kan hule ani Jeremiah ti chuan juda hun to bera Jeremiah kan neya athu cha hi hriat thiam har deuh leka achan berpo ain dot dana rem anni lo wangani ma se athu cha te hi an zawai hian judalal ram hun top lama mi te vek an ni thung Jeremiah chu naupang te kumsom ni borvel ani lain pathian in zol nei ni tura asir ran thu ashila hei hi azol nei rong bol na in tran na anita ani chu lal josia lal kumsom pathum na hani a BC zaruk somni pasaria ani ang josia po hi kumsom ni pakhat or alani judarama mi te ta na Jeremiah thu cha ber chu an sual na le pathian thu an oilo na awanga rorel na an ma chon tur thu ani a Jerusalem tluk tur thu le temple ti chiat ani tur thu a soiloka he a thil lok na hi Babylon in Jerusalem an ron lak khan a thleng dikta ani ama ero chu sala khan tum khata an hruai ngal vek lova tum thum aya tlem lo an hruai ani anu hnung ber chu BC zanga somriat pasaria ani a Ezekiel le Daniel ten Babylon atanga thu an zia lai khan Jeremiah hian Juda atangin ala ziaka tra hla hi judatluk nuwa azi ani thung Jerusalem atluk chiat awang le ami te turna awanga alungai zia atar lan na ani zol nei trabel tia soyani thina achan po ajudai ramami te chunga chiatna lo thleng tur awanga alungai na wang ani a an hma loka an hnam chiatna tur kha amulok ani heti mek lai hian beiseina alom thu le an hma loka an ram chu din thar ani tur thu a soibok pathian chuan an salta na atangin a hruai le tanga an ram chu adin thar le don ani ati angai poimo ber chu simna thu ani a arong bol chung zong khan juda te chu sima pathian lama kir turin a somani an rama suala chitin reng a omlaya dem na thu le an thuoi lo awanga chiatna an tur thu soitu ani a khang a thu soite awang khan Jeremiah chuan adam hun chung zong mai khan ti du da atuara vuak atuara tanina khungani a athu cha hriam tak tak awang khan nuizat ani fo bok Jehoiakim alain anuna chan hial lo omina oma abiruk pha nge ani judalal hunung ber Zedekiah hun lai khan mipui te chu Babylon kuta in pe mai turina rona heiwang hian nam phat san tu tinan pu'a tanina khung ani pha bok heng har sana sang kara hian Jeremiah ero chu pathian kauna arin om rengani BC zanga somriat paruka Jerusalem atluk khan Nebuchadnezzar khan Jeremiah chu mithen khattenen Jerusalem chambang turin omzui a phalsaka Judairam governor Gedaliah tha ani khan Nebuchadnezzaran phuba aron lang tian hlawa Mispa a Judate khan Jeremiah le a secretary Baruch kha Aigupta an tlan bo puita ani Aigupta a po chuan Judaten miliman biak thin chu na takina dema heta hian athi thlengina omzui ta ni na lang Juda thu ziak then khata chuan lungin an deng hlum ni nan soi bungsom nga pahni hi amazia tho alani chuan BC zanga somruk pakhata Babylon lal Evel Merodakan Jehoiakina achua zalen thlengpo khan aladam ti na ani ang chuti ani chuan kumsomriat zeta dam ti na ani don ani bungsom nga pahni hi annuwa Jeremiah secretary emo athui hruai tu emo ina zia ania ngai te chuan BC zanga somriat velathi ni nan ngai thung ahlom thumna hian Juda chu an sualna awanga Babylon sala an tan hun lai kan naya ma se pathian chuan ala hoisan lova azol nei te mangin thu ala soi chhun zom zel thawani Ezekiel chu Jerusalem le Babylona kumzabi parukna BC khan kumsom thum chung zet zol nei na thok tu ani a khati hun lai kha Ezekiel le mipui te tan khan hun khir tak mai an to hun lai ani a achan po Israel te ram of ve chun Juda ram te tak te kha Nebuchadnezzar hnuaya Babylon Empire khan aron tukzalta a Jerusalem chu BC zanga somkua pasaria atloma Israel mi te chuan han beilet lengial ma sela BC zanga somriat pasari zanga somriat paruk khan hunrei takai be hnuwa an khopui chu vaivuta achang ta thawani an chaklo apiang hian sala hruai anom zela BC zanga somriat pani khan aladam omzong zong chu Babylona an hruai lui ta vek kani Jerusalem atlom hasak ber ma khachuan Ezekiel chu puithiam ni in Jerusalem temple a rongbol tu te zinga mi ani a BC zanga somkua pasaria Babylona an hruai tak te zinga khana telve a Tel Aviv a kebar luikam Nipur kianga anda ta ani
khati hun laya judalal kha jehoiakina hania jehoiakina manani atanga kumnga na BC zanga somkwa pathum kwa hnia khan Ezekiel chuan kebar lui kama awm lai hian inlarna amu ani BC zanga somriat panga thleng chu ronga bola ma se chu mi hnuwa chuan zanga somsari pani thleng khan athu cha hria zui tur awm lo an sultan kumnga na hi kumsom thumna te ina soya hei hi ama kumzat asoina ani mana Ezekiel hian inlarna amu hun hi chiang takina ziak zela azia hun ber chu an sultan kumsom ni pasari na BC zanga somsari pakhat somsari kha ani chu wangin Ezekiel chuan BC zanga somkwa pathum kwa ni atanga zanga somsari pakhat somsari chung kumsom ni pani zet zol nei na athok ti na ni ang amairo chu heta inlarna amu hun azia hi anuwa azi ani theibok BC zanga somsari pakhat somsari hi arong bol top hun anga ngai ngot thei chu ani lo thung arong bol hun ni inkara hian kumsom pathum zeta tla a chu arong bol tir lam le top lama Ezekiel thu cha adang lam dor na chan hi ani a hun tir lama Palestina a Juda te hne na thu cha ber chu an nam sual na le pathian an hoisa na wanga an chunga shrem na lo thleng tur chung chang ani Ezekiel chuan Juda chu Israel a in an sual zoka chu wangin Jerusalem chu Nebuchadnezzar hnuaya an la tluanga ami cheng te po ti hlum an ni lo vek po in sala hruai an ni tur thu asoi Jerusalem atluka kumtam fe angoi wang hnu khan Ezekiel chuan saltang te lama hoita a beiseina an nei le theinan le an hnam din thar ani tur thu asoi ta thungani athu pui chu pathian hremna na tak in tuarang ti atangin hun lo la om tura beisei tur an la nei ani ti a ain thlak ta ani chu Ezekiel ti hi Hebrai tonga pathian ina ti chak ti na ni a arong bol na nen po ain mil hle hun thim tak an to lain thu tak soi turin pathian ina ti chak kani Daniela hi BC zaruk panga a Babylon sala hruai ani a chu Nebuchadnezzar lal kumani zolnei na atho tran takero hi chu asaltan kum thumna ani thung tichuan Daniela rong bol tran hun chu BC zaruk pathum ani ang Nebuchadnezzar sarkara khan din hun sang tak chelina oma anhuwa lal counselor atang zoita ani Nebuchadnezzar fapa Belshazzar aron lal khachuan Daniela thuka angai poimo viau tamang lova ama ero chu Babylon lal ramatluk zana khan banga thuin ziak mak tak mai a hril fialea hemi hnu rei lo te a Persia lal ram lo din ta ka khan din mun sang tak chelin aum le ani Daniela in lan mu zong te hi bung sari atang som pahnia hian tarlan anita a ama saber bung sari na hi Belshazzar alal kum khatna BC zanga somnga pahni emo anulama ania anu nungber bung so matanga som pahni hi kuralal kum thumna BC zanga somthum paruk somthum panga ami ani heti huna hi chuan Daniela chu kum som kwa tling to ang Daniela chu athutlang khom na ziaka char tlat turati anita ani ti chuan Daniela rong bol hun chung chu BC zaruk pathum atanga zanga somthum panga inkar borvel ani ti na ni chu Daniela chanchina langsar ber chu sakei bangnei puka adam chuadan chanchin kha ani ome lal daria kha akhon bolten fin rol chu in ama nilo pathian dang reng laka tong trai khapna thu an zia tira Daniela khan pathian hena tong trai athul du chuang silova sakei baknei ril tram zinga an paita ani kha ma se lalpa wantir kawina huma engma na nei lovin aron chuak le ani kha Daniela ti omzia po hi pathian chu karau rel tu ani ti na ani a aming apu zo hle a hun tir lama Babylona zolnei na atho atang to khan leilal te thu hnuaya aum lova pathian chi achunga ro rel tu ani ti kha alantir ngar rengani ti chuan a hlom to ber a hlom lina kan lo thleng ta a pathian chuan a lo tiam lok to angin ami te chu anma ni rama hruai hole a namdang pathian lim te chu beto lo ma se pathian chi bai an buk dana le arong an bol dana kong dik an la zo tak chuang lova pathian chuan azol nei te atira an chua chala siam that an tum thin ani Hagaya saltang an kirle hnuwa zol nei kan hmu masak ber chu Hagaya ania athu cha ber po lalpa temple din thar le khani mi puite chuan na an tran to a ma se kum som paruk emozet an chola chu wangin Hagaya chuan pathian in chu an ngai poimo ber ani tur ani ti ina hrilani mi puite chuan mak tak mai an zom hal maya Hagaya na soya tanga ni somni pathum hnuwa daria pakhat na hun lai khan temple din thar na chu an chhun zom le ta ani
hetiang takaranga mi puiten zol nei thu an som ngal hi Bible hun danga mu tu rawang hle Hagaya bu hi hlom lia a then thaya a hlom tin hi a thlen hun ni le thla le kum chin chia vekani a ani le athla atar lan atang hian Hagaya rong bol hun chung chu thlathum le achan ve aya rei lo ni na langa August ni somni pakua BC zanga somni a bultranin December ni som pariat BC zanga somni thleng ronga bol ani hetiang taka chiang hian zolei dangte rong bol hun hi hriat thei dang kan nei lo Zakaria hi puithiam chung kuami ni na langa zolei na thok tura ko ani hi October November BC zanga somnia Hagaya ronlan tran kum thowa khan ani in la na mu sang sangina chun zoma ti chuan kum ni borvel zet chu achola atopa pathian o hriat hnung ber kan hriat thei chu December ni ruk zanga som pariat BC a ania bung sari le bung riata azia kani adang zong bung kwa tanga som palia kan mu te hi chu enghun ami tenge an ni ti atar lang to lova enghun thleng nge ronga bol kan hre thei ta lawani kan hriat chin chu BC zanga som nia rong bol na atana BC zanga som pariat thleng khan a chun zoma a hun to pero chu tarlan ani to lo thren khat chuan BC zanga som borvel thleng ni anga yanom Zakaria pa po hi puithiam idoa Babylon atanga Zerubbabel ruala kirve kha ania zonei le puithiam ani koma wang hian temple din thar le tura asom na po khan ngai vena hlo pha hle aming omzia hi lalpana shereng ti na emo lalpana theihil lo ti na emo ani a arong bol na nen po ain me hle a pathian chuan ami te ne na athutlung kha a theihil ngai lo ani Zakaria po hian mesia local tur thu soilok to a bungkwa chang khuwa o Zion fanu lom hlela o Jerusalem fanu lim takin awro ente ilal chu inhena alo kala midik takani a chandam tu ani tlom takin sabengtung chunga chuanga ani sabengtung no chunga chuan ti kha isuan tumkau ni khan aron ti hlo tling ani isua thi tur thu po Johana khan aron la chong bo Malakia ti hi aziak tu hming tak nge ni a aziak tu hming lem niang ti chungchanga ngai dan ai nang lova achan po Hebraya aming omzia hi kathucha kengtu ti na ani wangani ming le mani chuan thuthlung hluya zonei le khabu te zinga aziak tu hriat lo om chhun ani ang ama ero chu Malakia ti hi zonei ming tak ani theilo na chan tur ero aum lo thung Malakia hi thuthlung hlui buwa hnung ber ani satli lova Christian hun ma a zonei zinga po hnung ber ani bok athucha hi govnorin Judalal ram au phun layami anni a heiwang hian Persia hun layami ani ti kan hre thei temple po an din thar le to a in thoina po an hlan le to ti kan hmu Malakia na ngai mo ho hi Nehemia na tum ni nana governor ni tura Jerusalema aron let le laya amu nen khan ainanga ama ero chu atum ni na tura Nehemia governor ani hun hi hriat chian thei ani to lova heiwang hian Malakia rongbol hun tak hi hriat ati harsata ani Nehemia lal hun masa kha BC zali somli pali atanga zali somthum pani ani a chumi hnuwa Persia an kolet le a kum engemati chung aum hnuwa Judai rama kir le a athil hmu lung chiat hlak tak te chu bungsom pathuma kha naron soya ti chuan ama ho chuan siam that na an thokta ani heng ti awang hian Malakia khan Nehemia tram masa khan azui ve ni na langa ma se Persia khopuya tram khan Jerusalem alet masa jok ni na lang chu wangin ale khabu hi BC zali somni panga borvelami ani arinom zolnei bu te zinga hian anzia hun hriat to lo pahni an oma Joela hi apa Pethuela ani ti ba khi chu achungchang thu hriat chian thei kan nei lova atong manga moin thu athiam hle ti chu hriata ama ero chu athu atang hian engti khun lai mi nge ni ti hriat thei ani to lo Joela ti omzia chu Jehovah chu pathian ani ti na ani a ahun lai hian khau khuwa papuang waka chu pathian ro rel na ani thu soi athu pui ber chu lalpa ni ti thau kha ani a chu pathian in misual te a hrem hun tur le midik temal asom hun tur ni na soi Obadia bu hi chang somni pani chi ani a athu atang hian azia hun lai om kan hre thei to lo bok athu cha hi Edom hotin zona soi ani a Jerusalem kharokin Juda thanem taksala an hruai hlim chhon lai ni na langa then khat chuan kumzabi pakuana a lal Jeroboam hun laia Jerusalem run ani hun laia mi ni nan ringa then khatero chuan BC zanga somriat paruka Nebuchadnezzar Jerusalem ati chiat hun laia mi ni nan ngai bok
Obadiah ti omzia chu lalpa chia hlo ti na ni a Edom mi te hne na thu puang tura Pathian in ati angin rin om takin zol nei na athokani Edom ho chu esawa thla te han ni a an unaw Israel te chunga an chapo na le tharum thona awangin Pathian in an ram ati chia tur thu asoi a hril lok angei hian Edom chu Arab nam pakhat Nabatia mi ten kumzawi pali na BC khan an ron hne ta ani ole Israel history zul zuin zol nei sang sang te an rong bol hun laia an ram din mun te an rong bol sak nam te le an chunga ro rel tu lalte nen kan soita a Pathian le ami te in lai chi na thuk zia kan hmu a an sual chung po a zol nei te hmanga alam hoi tura a zui zel dan chan chin ngai nom tak tak kan hmu zol nei bumal theu te danglam na kan hmu rualin Pathian pakhat thu chuak soin thu cha hlom fel tak pakhat Pathian in ami te ta na chandam na kong abuat sai dan chan chin chiang takin kan hmu boka an hun lai sual na mipui te le lal te ma po huai sen taka soi thin ten an ma thil lo thleng tur an soi lo ka piang a thleng dik zel mai te khan Pathian atanga an thu mu ngei an soi ani ti an nem hetani hei hi zol nei le khabu te kan thria thiam theina na kong khat talamin pui tu ani ngei ka be sei